Senî kayo? Xo rê govendî kay kena. Govendî kay kena. Ya, ya. Ma vaze. Vaze pîya kay bikerîme. Hînî ame mi vîr. Eyb o nika hînî. Nêbeno. Ama bername keme ya. Nîyadoxê ma qaytê ma kenê vanê law. Yanî ma kî beklê keme nê hala ewro ma rê se vanê, ma eşq û çef derê. Ma ewro kî eşq û çef keme, ma se bîyo? Govendî kay kenê, hala nîyade vanê ha. Nê, nê, qe çîyê kî nêvanê. Heq bo ke qe çîyê nêvanê Soner. Başka zaman. De haydi. Kilame başka zaman. Tamam, tamam. Ewro gula mi decena. Gula to decena, raştî kî vijêrena ti retsiz a. Heya. Şifê xêr bo. Ez tim nîya retsiz a. De mekuxe, mekuxe, tamam, mekuxe. Şifê xêr bo to rê. Xêrîye, weşîye biwaşîme, roza newîye kî nîyadoxunê xo rê xêr kerîme. Ewro suka? Suka Bîngol derîme. Verê der û çem derîme, dar û ber derîme, wertê gul sosina derîme oncia. Nîyo, rindekîya welatî oncia ame verê çima. Heya. Hadi, mevindîme, hadi şêrîme. Ap Sileman, ama bî kişand mevece ha. Ez nîvejen. Bî kişand, bî tarî onca mevece. Ya, leşa xo ra nîvejen. Eke bî şand, beno tarî ya. Ti. Hadi, mi va dora ti ya, nafa kî ti vaze. Mayla sona kote? Mayla, mayla, aha, pepo, pepo, mayla mîyanê mi sikite. Heq bo ke mayla mîyanê mi sikite, anîya halê ma, halê ma nîyaro. Bira, na dara goze yê sima o bao? Ha, mi va belka yê sima nîya, ta ama sanena ro, perno xo cena. Ez kevokim vay vay, kevoka şinim vay vay, li ser bana bin bana, ez dixwînim vay vay. Ez aşiqê lê lê, çavê şinim vay vay, ji kerba te ra lê lê, haro dênim vay vay. Ez aşiqê lê lê, çavê şinim vay vay, ji kerba te ra lê lê, haro dênim vay vay. Ez vûno kamera ra, kameraman ra vûno, iyi mi? Ap Sileman vano iyi, iyidir, iyidir. Ti çira vana iyidir? Ap Sileman. Lavaysa xo ra iyidir ha. Peki, Ap Sileman, dewda şima de çi est, çin o? Dewê ma her çî est. He. Dewda şima weş a? Ma weş a, dewê ma weş a. Rindek a, bak, müteahhit ma oca, ho cehdûn ma virazon. He. Bo doşemîş kê, ho berû doşemîş kên. Îkî mi tera va te qum mi lazim. He. Bu qum biyaro hema. Peki şima ardim ci kenî? La, wi xo ra ardim ken, axo. He, axo, zengîn o. Zengîn, axo, wi ardim ken. İhtiyacı ardim çin o yanî vana. Ardim qum ano, kerra ano. He. Çi ehtacî bi dûn gidermiş keno, fuqur feqire. Şirin, şirin, şirin. Şirin la. Allah şerefê var kero ma vajîme. Amîn. Peki, Ap Sileman çand serrî yo? Ap Sileman 75. 75 serrî yo. Homa emro xêr bido. Peki, Ap Sileman, ez wajen çi pers bidî to ra. Nika namê doda şima Dodan o. Dodan o nîyo? Namê verî yo, he? E, namê verî. Namê verî Dodan o. Dodan. Çira vato Dodan? Manayê xo çiçi yo? Yanî malumatê to esto? La ora malumat mi çin o, çara vûn Dodan. Ayra malumat mi çin o. To 75 serrî ya, namê dewa xo, manayê namê dewda xo nêzana. Vallahi nêzana. Se nêzana? Qe yanî, qe pers nêkerdî yanî. Miletê ver ra, îxtîyarê kokimanê ver ra. Ma çê gueşay gurûna nîkuê. He. Qatî namê dewa Dodan, mintiqayê ma de kî esto. Welatê ma de kî esto. Zaf, zaf. Varto de, Varto de onca namê ci Dodan o yanî. Varto de, Ermin de zaf, dî. Zaf nîyo. Peki Ap Sileman ta gêro tevera? Nê, Ap Sileman nîgêro. Ta şîyo tever amo? Ez çê nîşa tever. Nêşîyo? Ez ma rê şi esker ome. Ha, şi esker ame, xercet ey ra qe cayê nêşîya. Tim nîya dew de bîya. Tim ha dew de. Dewa xo ra hes kena, nîyo? Dewa xo ra hes kena. Ha, çi rind. Peki ti va ke roşt dano çimanê mi ro, çimê mi dejenê. Ha, la, ayno do. He, reflektorê dana çimanê mi. Hala bijî çimanê xo ver. Bijî çimanê xo ver. Ha. Bo înû teyîn dûn mi. Nîya senîn o? Nîya rind o? Hol o. Weş to şî. Îndî çimê to nêdijenê, nîyo? Îşte, se bike zana, şo xo rê şehere jû biherine. Ya şima la Ermin şêrî biyarî şehere, şehere. Ha, mi da to îndî yanî, ewkê to çin o? Ho, bo zaf ol bo. Tamam. Ha, Ap Silêman, ama bî kişand mevece ha. Ha, nîvejen. Bî kişand, bî tarî onca mevece. Leşa xo ra nîvejen. Eke bî şand, beno tarî ya. Ti ebe dar ver xo vînena. Wela leşa, leşa xo ra nîvejen. Ama çavî kî şikerî to a. Ha. Ap Silêman, mi çî heşna. Vanê ke vengê to zaf weş o. La veng mi çin, wela ela ko to gün. Vanê ti zaf lawikan weşa vana. Mala vun mala. Ti kî vana vanê? Ez nîzona. Wela mala. Ti nîzana? Nê, nê, cayê xo de vinde, cayê xo de vinde. Ti ma rê ewro jû vana. Ez nîzona. Nêvana? Nêzana? Ez nîzona. Peki, ganê to weş bi ma vajîme. Mesajê to esto, ma bigîme, eke çin o ma şirê. He? Teşekkür kena. Ez zî to rê teşekkür kena. De hadi, biman weşî. Bigê, bigê, bigê. Bigê çimanê xo ver. Bigê, bigê. Peki. De hadi xatir bi to. Sebî. Dana mi ro. De piro de, de piro de. Vur. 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 Maşallah. Ma dame pêro. Ha, ha. Vinde, sandalî bijêrî xo rê. Ti kas jû sandalî esta. Aha, ana sandalîyê xo bijêrî. Anîya bêrî leyê to de ronîş. Rindek. Ti rindek a, ez rindek o. Vaze. Ez extîyar, extîyar rindekî qedîya. Nê, nê, nêqedîya. Şîme to bes o. Nêqedîyo. Nê, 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 qe çîyêkî nêbîyo. Tika sae teyna nîşta ro. Kes çin o çê de? Kes çin o. Çira? La, herkes ölmüş. Merdî? Merd, merd. Apê mi merdo? Apê to merdo. Rahmetê Allah şêro ra asto. Amîn. Ma domanî? Qeçî? Qeçî her yû hete şîyo. Her yû hete ra şîyo. Ti tika teyna ca verdê. Ma çira? Nê, haşa, haşa. Xatirê to zanê? Ê, zanê, zanê. Baş e, baş e. Allah ci rê sitar vo. Amîn. Leyê to de kes esto, çin o? Kes çin o. Qe kes çin o. Ti teyna ra. Yû keka? Ez teyna yo, kêna aver mi da. Ma tam kêna to ha verê to der a, çayê vana ke kes mi çin o, mi rê wayîrên nêkenê? Na yo kêna feqîr têna, azev o, se kena? Azev a? Ê. Nêzeweznena? Yew ci rê ma bici. Ha? Tamam. Yew ci rê bivênîme. Yew mêrê rê ma dûn ci. Tamam. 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 Yew înşallah linga ma ve xêr yena, yew ci rê vîneme, a jî zewejîna. Înşallah. Ma kî yeme veyve keme. Tamam. Ti çê zewjîya, ti ma azev a. Ez kî zewejîn. Ha. Yena veyve mi? Ê. Mi ke silayîye kerde, silayîye dê to. Kay keme nîya tingir tey, tey, nîya govend pê cemê ya. Çi beno weş. Kilamê kî vame. Min to ra. Nîseme nîya. Tever ver de nîseme ro. Ha, vengê to weş o. Çira? Ayten Şoray? Ayten Şoray yê kam a? Wî, Ayten Şoray yê çina ke? Heq voka Türkan Şorayî esta. Ma kilam nêvana ke, awo ne adirê to rê yaw. Ha? Aa, Ayşe Şan. Mi va belka Türkan Şoray rê vana. Ayşe Şan. Dahîn tamam. Şêrî? Ne ti mi ra qe has nêkena? Ti ra has kena, henî fikir. Ma ti ke mi ra has kena, ça dana mi ro? Ya ti ra has kena, ey ra dana to. Ey ra. Ma namê to yo xêr? Namê xo nêvana. Çay? Keş pê nêşino ha. Gosê mi de vaze, gosê mi de vaze. Nê, mi Mayla o. Ha, Mayla. Mayla. Ha, Mayla. Çi ve a kilame? Oğlan Maylem, oğlan sözüne de kailem. Oğlan enişte bana şşt demiş, yalan aslanım, yalan. De hadi, mi va dora tiya, nafa ki ti vaze. Ya Allah. Mayla sona kote? Mayla, Mayla, aha, Pepo, Pepo, Mayla mîyanê mi sikite. Pepo, Mayla mîyanê mi sikite. Alî, halê ma, halê ma, halê ma, halê ma. Kam ke ci ra çi vajo, nêşena ro berbena. Oy Fadike, Fadike. Şima xêr amê programê ma, bo vajime. Şima ez xêr umê. Xêr mîyan de me. Tamam. Ma Xalê Hecî nas bikerime, kum o, namê xo ma rê vajo. Hacı Ali Ara Temir. Hacı Ali? Ara Temir. Ara Temir. Tu na dew der a wa? Ez na dew der a. Çand serr o na dew der a? Mi dîya na dew der a. Bîyayîş ra, hînî yo? Bîyayîş ra. Kuyk mi ra, pîrîk mi ra dew der. Peki ma vajîme durumê dewa de şima verê coy hol bî yan zî nika hol o? Ma rastê ci ma îna xo de, yanî ma cuwa ver ma hên yazın seni. Ma xo rastê ci mesela ömrümüz 76 yaşında, tamam mı? Çima ser? Ma xo de ma îna diyor. Evet, feqîr îsta dost, îdarelî îsta dost, îna duar mo eşî beser mişkin pê îdare kin. Peki, ez çî pers ken, nika vanê ke Çolig de îndî teyarî esto. Teyarî zana çi o? Çolig de? He, Çolig de, yanî Bîngol de teyarî esto. Teyare amo yanî, hewaalanî bîyo ra. He, hewaalanî bîyo ra. He, tamam. No semed de tay qal bikerîm, no derheq de tay qal bikerîm. Evet, hewaalayî ome ama. Se vînena? La ma de wele bire ma wene tera, ma hema şey hewaalayî nişî. Hona nêşîya? Ma hema ci nişî. He. Ma hema nîyê de, yanî bire ma dîya, ma tera, işte, vîyet ra. Eke karê to bibo. Ya kota, ya ermi faaliyet ma ci nişî. He. Peki, ma vajîme yanî, faydeyê xo tîya Çolig esto? Faydeyê ez senî şeyin ku persa, hefte de hîrê hêw yena. Hefte de hîrê dorim, hîrê rey teyare yena. Hîrê rey yena. Demek yolcu zaf, ena teyare yena va, seha yolcu darena were. To zana pê, se yolcu. Çi hol. Vallahi ma ina şino. Yanî no ke, weşê şima şî, înî yo no? Weş ma şî, ma zaf keyf ma seyo. Ma vajîme xerî ser, dahîna Çolig, durumê Çolig dahîna beno weş, daha beno hol, înî yo? En hukûmate bon hol, feqet başka dewr virase, a belli nîyo. Çima ser. Peki, tayî ki ma nê ap de qesî bikerîme, o ki xo bido naskerdene. Buyurun. Namê mi Abdullah. Apo Abdullah. Abdullah Homan. Abdullah Homan. Homan, evet. Durumê to hol, ti senî? Ez ana dew ra, hamdolsun, Allah'a şükür. Allah weşî bido. Pîrik mi omo ana dew esil. Yanî, webî mi ana dew yaşamış bî. Ömür xo qedno. Ma ana dew heyat xo derbaz ko, ser mi 68 de. 68 de. 68, he. Çima ser. 68 ma vun. Fam kerd, fam kerd. Allah emro xêr bido. Amîn. Peki, roportaj ra ver ti çî va ke? Roportaj, ma ti va ke, dewda ma Varto de ki esta. Evet. Gimgim de esta. Türkiye de hot hay dewî. Hewt de. Aynı isim, aynı isim. Name aynı yo. Name aynı. Tek qabîle o. Kotî estê, şikîna ma rê bimorê. Yo îtyaw, en dodan ma îtyaw. Yo Muş Varto. Yo ha Bitlis id bî hîre. Yo ha Sîrt id bî çar. Yo ha Bismil Diyarbakır id bî ponc. Yo ez ha çî de şeş. Suverek. Suverek de. Suverek de. Dewda Dodanî. Namê ci Dodan o yanî. Nome pîyorin Dodan o, nome pîyorin Dodan o, kuekî yê secera yo çî dîb. Yo merdim dîb İstanbul id mi dîw. Yanî kuekên pîyor yo buga bîyo. Heywancılığı kerda. Tamam. Göçebe şeklî da. Ma vin koçer, yanî ê bîya. Çima ser, e. Uca ra Urfa germin bîya. Uca ra hewlîyê îna ome şî Erzurum, şî yayla. Yanî kokê xo Siverek ra yeno. Kokê xo Siverek. Nê, esas xo daha teber ra ome. Teber ra ome. Medîna ra, Medîna ra ome. Medîna ra. Medîna ra ome. Kok olarak Medîna ra ome. Yerleşmiş Siverek, bî Siverek iz germin ome. Tabii ki kokên ho uca devam kon. Yalnız tira bî vila. Bî vila. Heywancılığı kerda. Ome heta yo dew za Erzurum id. Yanî ez ci nîşa vun Erzurum Xorasan id yo. Erzurum de estê. He. Peki ta da şîya, mesela Varto de eke dew de mordemê xo dî, yanî dewicê xo dî? Yanî ma yo bîn nêsinasnê. Ma yo bîn nêsinasnê. Jumîn nas nêkenî? Ha, ma yo bîn nas nêkenî, ha. O mîyerik İstanbul de secera ate de, tapûy. Ena qabîle. Ay ard miyet mi, va yo arabî ez fotokopî oncena kaş kena dona tu va. Va yo stüdyo. Yo şew o mi wîtya bi misafir mi, ma yo bîn sinasnê, Fethullah Dodanlî. Fethullah Dodanlî. Yen suadê xu kyo nome dew no po. Hala da hê dewam ke. Qijî İstanbul de est, çî de Ankara de est. Ay qijî yin hê aynı suad taşımış ken. Yani Dodanlî olarak hê dewam ken. Eşe iş merkezi yin Şişli ile şey arasında, Taksim arasında. Mîyonê Şişli û Taksim de. Babil semtî de iş yeri yen ost, iş ocağı yen. Kadıköy'de esta, Sirkeci'de esta. Eşe en iş yerun yen, ma tanışmış bî. Fakat o Fethullah eke merd, a secere da birazê xo. Laj birê yi dî. O iz merd, ena hev cewabê hema nişe, nizana yi teslim kum kerda. İnşallah, ma vacim no roportaj de tepîya, Ê dewe ke ti mordî, evet, nê roportaj ser kenê, şima de kontak virazenê. İnşallah, şima rê telefon kenê, belkî enê şinê. Temenê ma aya ma vin ma tanışmış ib. Eya. Ma yo bîno bîner, kuek ma eno ma mesela yin heywancılığı zo kerdin. Kotî zimiston bîn serd ya Erzurum, Muş mesela. Bar kerdî omen îtya, onyen îtya hema binena cê vinertiş o. Îtya ewil olarak yayla kullanmış ko. Raşt e. Daha sonra şî zimiston wextik bi serd şî Urfa. Şî Urfa. Şî cê ê dezon xo bîno. Laj apon yenê, dezon yenê. Yanî ma vajîme cuvîyayîşê xo û ebe wext, yanî ebe demsal, yanî kotî germ bo şin uca, kot serd bo, uca bar kerdî şonê. Kot wisar bar kerdî omen îtya. Îtya di yaylê. Hem ilkbahar yaylası, hem sonbahar yaylası îtya. Raşt e. He, daha sonra îtya da yo pîrik ma yerleşmiş bîyo. Pîrik ma yerleşmiş îtya bîyo, îtya dew. Îta mendo îndî nêşîyo. Îtya mendo îndî nêşîyo. Şima ser. Peki ez zaf, böylelikle devam kerdo. Zaf zaf teşekkür kena şima rê. Ez teşekkür ken şima, şima. Durumê şima înşallah. Başka herhangi yo çî şima pers bikerse ma. Allah razî bo. Vay. Ana. Nîyajnê. Daye. Nê. Fatma. Ayşe. Ma mi vake waye vengê ho nêkerd. Mi vake ke dakile vengê xo nêkerd. Qewete bo, bereketlî bo. Amîn, amîn. Allah razî. Bê, nîya xeberê xo bik ser ne kamera ser. Ha, destê to de goje estê. Aha, ez lew to ra nê. Ma rê vake ke, dewijî vake Çiğdem so cêr, uska gozu keno war. Ha, ha. Ti kî vake so heqa xo bije. Ha, ha. Ez kî o sewet ra amune tika heqa xo wazen. Ha. Heqa mi danê mi? Ha, danê. Dana. Ha. Bereketlî bo, se kena, çi esto, çi çin o? Allah razî. Allah to ra razî bo. Ez jî rind o, lew nan to dest ra. Ez lew nan to çima. Ha, namê to çik a? Emîna. Ha? Emîna. Emîna wa. Ha. Emîna. Namê weş o yaw. Ha. Namê xo ra has kena? Ha. Wexto gozun o êndî. Ha. Sima saye ke ta herey kote. Ha. Ha? Herey nîyo? Ha, ha, ha. Esmer çiqa goz, goz. Na dere. Goz ser bî wişk. Aw zor der o. Gozim ser bî wişk. Bîyo huşk? Ha. Bê. Bira. Na dara gozê yê sima o bao? Ha, mi va belka yê sima nîya, ta ama sanena ro, perno xo cena. Pernê cena. Hı. Karê to no yo? Heya. Çik se kena? Xeberê ame vake ke îta zaf goze estê. Mi sandiqê gurete arde, mi vake goza tey kerime, pir kerime. Ma sandiqa to qiskek a bao. Bijêrime şorime hala vinde. Sandiqa to qiskek a. Hala vinde zerê sandiqe de, sandiqe de çi esto ez musnena to. Ha, çik a? Onca mi rê çi ardo tey? Hala bê. Nê, nê. Ti bi rengîye nêkena, ez zonen. Ala onca çi ardo mi rê. Kata şona. Mi tersneno, ha, kotî zerê, a, wê, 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 wê. A, çik a? Bak, bak. Bak. Wî! Ero, bijî xo dest. Ti ke nêtersena, bijî xo dest. Ez tersena. Ya, eke tersena, mece, mece. Dayê. Ana dara goze ra. Soner, meke, ha. Her kanî goz, ti vatî goz zaf îta. Goz zaf î, zaf î. De are, de are, qedî, qedî. Dizdo, dizdo. Aha, hesta xo guret sona. Dizdo, dizdo. Ero mebe, mebe. Ne da dayê. Pira herediye, ha. Pira herediye. Aha, esmer goşî. Hadi xatir bi şima. Dizdo, dizdo. Dizdo işte, ha. Sima ra kî xatir wazen, birayim. Qewete bo, bereketli bo. Hadi, lew nan to dest ra dayê. Rind qayîtê xo ke, bimanê weşîye de. Xatir be to. Onca verî keye ra şome, amayme onca verî ju keyî. Hala çêver ro dime. Çê de kes esto çin o? Ha, hona. Ma se bêrê, çever kapalı yo. Çever rake, çever rake ez bêrî. Ma bi xêr dî, xêr mîyanîme. Meymun gênê? Ma gênê. He, gênê nîyo? Bê. Baş, Çiğdem, Çiğdem. Raşte xiştikî kerdine, Çiğdem. Hurunda çay de çi wena? Hurunda çay de çi wena? Şit wena. Tabî îşê xo zana. Şit dahîna faydalı yo, înî yo? Çay pîs o, çay hol nîya. Çay pîs o? Hîn mevajî ya. Milyarê, milyarê însan hemû dinya de çay eno şimitene. Çay na hîn mevajî. Çay hol nîya. Çay hol nîya. Peki ganê to weş bo. Apo, şima çand serrî yo lê jumîn derî, tey lewî derî? Ma 42 serrî ma pîya het. 42 serrî? Maşallah. Homa şima ra cêra nêkero ma vajîme. Peki. Wele rê cêra kyo. Aha, Pepo. Rê cêra kerdo? Wele rê cêra kyo. Wele? Wele. Çi waxt? Ya wele belê êro. Mekero, mekero. Çi eno, çi eno mekero. Peki 42 serr. Belê êro. Se vîyerd ra, se derbaz bî? Ma nizon çi qede omeya, çi qede şa, ma xewtîye bîla sewa, pîyor bîla sewa. Ha, kar gure zaf bî. Ey, wele kar gure zaf. Waxt se derbaz bî, qey hayrê xo nêbîya. Ne, ne. Peki, ma namê apê xo bizanime? Namê mi Celal. Ha, Ap Celal. Celal Alpaya. Celal? Alpaya. Alpaya. He. Peki, Ap Celal, ma vajime çi kar kerd emrê xo de? Emrê xo senî kar de derbaz kerd? Mi kar, mi cit kerda, mi kuelî vetî. Citi kerde? Mi kuelî vetî ardî. Kuelî vetî ardî. He. Ma vaş çînenê. Gulê ma, ma diwar, diwar çînenê ma. Mal dawar weyî kenê. Ma diwar kenê weyî. Peki, nika kî onca karê xo devam kena? Kar xo eke rahatsız a, nêweş a, nişkena şêr cêk. Zaf zaf geçmiş bo. Allah şifa xeyr do. Eke ome dew ma de cade virazenî. He. Ma yê cade ra xewtîyen. Ti cade de xebetîna? He. Yanî kemer de xebetîna? Ete cade ma xewtîyen. Ma peki to, ma vajim na yaş de yanî se besî kena xebetîna? Ne xewtîya, ev vona wa o fek vermiyor, yüz vun wa biyor, ma ey sor piyan nêkenî. Zaf, zaf xo medejne, zaf xo medejne. Ya wela rahatsız a, ti rahatsız a, ti yaşlı ya, kokim a, ya vona, ne vona pere nêkena. Kam, a vana bixebetîyo? Nê, nê, muhendis vano bixebetîyo. Ha, muhendis vano bixebetîyo. Ma peki dew de ma vajîme xortî, gencî, azeb çin ê? Est. Ê qey nêxebetînê? Ay mi çin ê. Ha, ê to çin ê. Ê mi çin ê. Her kes xo rê, xo rê xebetîno. Ha, nika her kes xo rê xebetîno. Verê, verê keyê xo hînî o virazeno. Ha, o semed ra. O semed ra. Ma peki dewijê to, vajîme aqrebê to dew de çin ê? Aqrebê mi zaf ê, her kes xo rê xo wazeno. Ma bêrê to het bixebetîyê, se beno? Ço nîyono. He? Ço nîyono. Nînê? Nînê. Ti peki dîna rê sitem kena, hînî yo? He. Peki tayê amojî de qesî bikerîme, ay kî tayê ma rê qesî bikero, va ke ez cara çay nêşimena, şit şimena. Peki başqe çi şimena? Şit, şit, şit. Ma vajîme. Çorba wena. Çorba wena. Kamcî çorba wena? Ayran çorbası. Ayran çorbası. Germa doyê. Ê, bu wena çi şubuye. Peki namê amojî çiç o? Saadet o. Ha, amoja Saadetê. Ti emrê xo ra, heyatê xo ra memnun a? Ê. Qeçî, domanî ardî? Ê. Çand tenî ardî? Çar hey. Çar tenî. Ê. Kot rê? Ê, tiya şîye, her yo zewjîyo şîye kê xo. Her jû zewjîyo şîyo kê xo. Ê. Kêne ardî, dew de estê? He, dew de zî est. Dew de. Çand tenî dew der ê? Di heyat, yanî dew de. Di tenî dew der ê. Ê. Ê bînî? Ê bînî tevera. Tevera yê? He. Kot der ê? Yo Îstanbul de, yo Erzincan. Yo Îstanbul der ê, yo Erzincan de. Ê. Erzincan nêzdî yo tîya ra. Ê, nêzdî. Ta şîya ama? Ama nêşîya. Qey nêşîya? Ma rê şîn. Ê. Peki, ah. Ha, ti vatêne Çîdem, Çîdem, Çîdem. Ha, nawa ame Çîdem. Ha, sima rê helal bo, mi heyfê gozî gurete. Erê, o çayê min o, çayê mi mebe, anê bere, anê. Ah, ti va ke Çîdem, Çîdem, ah işte. Qeydê Çîdemî nîyanên o yanî. Peki amojî, amojî Saadetî. Nika ma vajîme waxt payîz o. Tevdirîya zimistanî ti dîyê? Ê, mi pîyor dîyo. Çi kerdo hazir? Her çî. Vajim, namê ci vajim, ma bizanî. Bazıcın ke wişk, biber ke wişk. Vinde a vajo. Ha. Her çî kyo de. Say ke, say ke. Zexîre key pîyor kyo de. Balducunî? Bazılcun iz kerde, îsot kerde, goz iz kerde. Gozî. Turşu iz kerde, pendir iz kerde, ru iz kerde, tamas iz kerde, ay pîyor est. Peki, ma vajîme zimistanî kamcî yemek zafêr pojena? Her çî pojena. Her çî pojena. He. Namê jû yemek vaj ma rê. Ay nişken var wala. Peki, ma vajîme ebe weşîye, Heq Homay nasîbê şima kero. Tîya ra ma vajîme ê domanê to ki tever de, îna rê se vana? Ci rê selam kena. Ci rê selam kena. Başka çi nêvana? Peki, çima ser. Ap Celal hela se vano? Ez pîyorîne selam kena, vana şima weşî bî. Allah şima ra razî bo. Ma îtya ê xo rê kîye de hal xo de ma. Ez û pîrek ma yê hal xo de. Allah şima dek bo ma vajîme, Allah tengasî medero, Allah derd keder medero, Allah şima qeza ra bela ra dûr bero. Amîn. Ma kî zaf zaf teşekur keme şima rê. Ma şima rê teşekur ken, şima xeyr amê. Xeyr mîyan bê. Destê xo kî a kamera ra nîya bihejnê. Destê xo bihejnê. Ewk çi işte, çilegî. In çilegî. Qedî ama nika. Erekî zî est ama ereko ta şikena bû. Wey. Apo Ramazan. Ma se bikerîme? Uza sandalî estê yîne ra, jûyê ti, jûyê kî ez xo rê bijêrî. Ti ay roşana nêwên. Bê, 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 qe ferqê ci çin o. Ti bê tîya. Belê mi, anîya kerem ke. Kerem ke Apo Ramazan. Bê nêzîyê mi, bê nêzîyê mi. Dûr mevinde, dûr mevinde. Ha. Apo, ma xeylê baxçe de gêrayîs kerd, fetilîyayîme, ameyme, nafa kî tayê muşqulîye bikerîme. Apo Ramazan kam o? Ma to silasneme, nîyadoxê ma kî to bisilasne. Şirketa ma ponc şeş heb emeklî day. İki, di heb, hîrê heb aşağı Bingöl de. Îstîhdamo weş, hên vajîme, îstîhdamo hewl. Allah şerefê sima var kero. Yalnız, ma beney, sıkıntıya ma çevrê ma ra esta. Sıkıntı çik o Apo Ramazan, sıkıntı çik o, ala vaze. Sıkıntı çi ya, sıkıntı ekseriyet bürokrasi de vejena. Bürokrasi yani daire, daire kaynaklanmış bena. Yo işte bu ki daire, ti nişken iş xu rahat vej. Toplum daha xu rind nîşinasnaw. Ekseriyet iz ma xu begem nîkên, ma tim yone begem kên. Însan ke görevê xo ke bizano, qe tengasîye çîyê, yanî çî het ser tengasîye nêmanena. Ama îş uyo ke ma görevê xo bizanîme. Apo Ramazan, ti hên vana ya. Ez hîn vana. Her kes görevê xo bizano. Teşekkür kena. Aynen ez hîn. Ti jî weş be, ti jî weş be Apo Ramazan. Ez wazena yo çik vaj. Vaze. Memleket ma gore. Ha. Şar ma Çolîg ser o vana. Evet. De vaze. Şar ma ra vun şima kum î. Ma evelî hata peynî ma mîyin min in kuyunî, ma asildar in ardunî. Avesta vun şima kirdî. Qava ra pey ma Namrutlî, Namrutî. Ma war cîhan, ma war mazray Botyonî, ma asildar in ardun. Asildare nê hardu ma yîme ti vana. Allah şerefê to var kero Apo Ramazan. Wa nîvaj yanî in awja ra oma, in awja ra oma, pera zon ma ata ê ke înkar kew. Vat Zazay çinê, halbukî estî. Aha, sima kî eve çimunê xo vînenê ke ma darîme. Ey. Ma cayê ra nêşîme, cayê ra kî nêsome, xevera sima bibo, hên nîyo Apo Ramazan? Ey, yanî ma... Ma zonê xo kî xo vîra nêkeme. Zonê xo kî înkar nêkeme. Tabî. Ma yemnû bişinasa, ma yemnû tewşsa, her çî ma ma rê yeterli o. Yanî, çimê ma çîyê keştî nîyo. Öğretici ma zî esto, müteahhit ma zî esto, bürokrat ma zî, hekim ma, savcı ma, her çî ma ma ra bin tamam. Wendişê ma kî esto, çimê ma, her çî ma. Çîyê keştê nîyo vana. Hê nîyo Apo Ramazan. Nika baxçe de say çayê qiskekî Apo Ramazan. Ama aluçî zî est baxçe de. Aluçî jî bî. Ma aluçî mi nêdîyê. Ama ön zaman da ama baxçe sima hên gird bî ke, hên gird bî ke, ez se bikerî nika? Baxçe ma her çî esto. Çina vajo. Bajo. Hama zî esto. Bajo kamera kenê qapan, min to ra some torve keme pir, erzeme xo do şîyeme ya. Wala îşte se dest torbe. Allah şerefê to var kero. Allah şerefê to var kero. Apo Ramazan, bimanê rindîye de, bimanê weşîye de. Allah şerefê to var kero. Ez wazen lew destê to ra nê. Tamam. Hadi, bimanê weşîye de xatirê to. Çênê, çênê, ti çê mêrka talan kerd, talan. Pepo, pepo. Qatî nîyado xo ma delal her ca de van. Wena, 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 mird nêbena. Ha, mi pêşa xo kerda pir. Aye, çuwalê, çuwalê gureta, hebe çuwala, hebe çuwala kewta wertê dara. Ma ti kî mi de nêwena? Nê? Ero xêrsiz, ti kî mi de nêwena? Ma ti bena. Ma pîya şîme dizdên kerd. Ti îna bena Tuncelî, ti bena Dersim. Ez îk nîna ben Varto. Ez nîne nêben. Katya. Ez nîne nêben Dersim. Ma se keme? Se keme? Some ebe ekîba xo weme. Ma tim a tim dizdên keme, dizdên keme. Wî. De hadi, de hadi şêrme. Ben de meso, meso. Ero sona kot. Ala bîya pesê xo ra ka. Şenik, şenik. Şenikê ti. Şenikî. Zaf nêgire. Soye ke kerda are ha, soye ke tirte ha. Ma qa, dizdên kara tu ya. Coka ez nêzan, dizdên bile nêzan bikerî ya. Dizdên bile bese nêken? He, ay bile bese nêken. Ero heya, heya. Heya. Dizde. Namê mi veta dizde. Xora. Nîle kena, ez kî ben dizde. Ero, ya ne olur şey. Ay, tire koy işte, tire koy, tire koy, tire koy. Ma ve xêr dî. Bravo delal, xêrmendîme. Se kena, weş a? Allah razî, durum şima senî? Allah razî bo, hol, çefê ma hol, rind. Nê çikî ese, nê çiçek wê bîyo huşk. Têde. Çi? Çiçek weş. Weş, weş, çiçegê to bol weş. Çiçega to kî esta. Vinde, vinde, çiçega to esta, waştîya to, çiçeka to. Wala çiçega ma çinê ama. Çira? Ma ama qij î ya, ma ama genc î. Serê to hona genc o, qij o ya? Înşallah, bu serna, bu serna ma yo îşik. Ma ama înşallah ma o wext zewjî. Înşallah, înşallah. Aqilê to de yew esta çin a? Wala. Ez vajî esta, yew esta. Esta ama îta de nîya. Îta de nîya. Îta de nîya. Kotî ya? O Îstanbul o. Îstanbul der a. Onca kî ma ci rê selam vajîme. Îstanbul ra aye rê selam vame. Nê gul sosinî, gul çiçek têde yê tu yê. Ha, hên vajîme. Înşallah, înşallah. Înşallah xêrîye ser sima resenê jüvîn. Namê to yo xêr? Hesen. Hesen o. Namê to weş o Hesen. Allah razî. Çand serrî der a ti? Ez 23 yaşında wa. 23 serrî ya. Eskerîye kerda nêkerda? Eskera ma nêkerda. Çira? Ma mekteb dî, ma na umîya. Mekteb qedîye? Mekteb qedîye. Unîversîte wende nêwende? Îstanbul Üniversitesi. Yaw, ez nîya lew nan sarê to ra Hesen. Înşallah hemû genc, hemû genc jê to unîversîte wanenê, jê to nîya yenê ju ca, kamcî bölüm wende? Adalet Meslek Yüksek Okulu. Adalet Meslek Yüksek Okulu wende. He, nika se kena? Wala ma emser ma şi KPSS girmiş ben înşallah. Esmer. Kamca asme de sima kunê ci? Tam yo ser bacî. Yew ser, yew ser hona esta. To sonra dershane, an jî keye de xebetîna? Temel mi zaten quwetlî yo. Hani ma emser çi, Ekim ayî ma çi, KPSS ma sınavî çikên. Înşallah ma virazên, ma atamiş bên. Înşallah Allah nîya pê bojîyê to bigêro. Înşallah. Cao ke wazena înşallah sona uza. Rozê ke karê ma kote, yanî kote sima, yeme lê sima, sima me ke aya Çiğdem Xanim ti xêr ama. Karê ma, îşê ma hal kena. Sarê çimê ser, tabii. Sarê çimê to weş be. Hesen, nika ti bena çi? Wala ma adliyat ma ben memur. Ma milli eğitim, ma tabi kadraso. Yanî bölümê mi zaf a yanî. Bölümê to. Yanî ma pîyor çi ken yanî. Mesela ma ben katip, ma ben mübaşir. Maşallah. Ma milli eğitim ma ben müdür. Yanî icra müdürü, yazı işleri müdürü yanî. Alana mi geniş yanî. Alana to nîya ew hîra wa. Hemra jî Hasan, raa to timatim akerdîye vo. Allah to rê sitar vo. Înşallah. Genca rê kî tika ra se vajîme, genca rê se vajîme Hasan? Wala mesaj bidîme genca. Genç ma, hani darinî zaf hol yo ca. Hani ma yardım mardım ma çi ken yanî, ma cade ma çin yo zaten zaf pîs. Hani înşallah ma îta ra vun yanî bivirazê. Namê dewe vajîme, namê dewe vajîme. Ez vajî tika Malawa, taxa. Dewe nîya. Bağlîyê genc o. Bağlî, mehle o zaten. Mehle o. De vajîme, ray raştî kî, ray rind nêvî. Înşallah linga ma xêr yena, raa sima virajîne. Înşallah. Genca rê kî vajîme, jê Hesenî biwane, biwane, biwane. Îla îla biwane. Her çî tike wendiş ra vêrena ra. Tabii, tabii. De haydi, bira. Bimane weşîye de. Allah var kero, Allah to rê sitar vo Hesen. Hadi, qewete vo to rê, bereketli vo. Basın mensupları TRT 6 zaf teşekkür kenane. Heq şerefê şima têdîne var kero. Yê sima kî, Heq razî bo. Kay, kay veyvî yo. Haydi, roza xo ra kerîme. Ma bi xêr. Nêna zaxa nîya, axir normal a. Axir normal a. Seva, gel kaçalım. Ben de tamam dedim zaten. Eger ke mordem ke birlik beraberlik bibo, ya, dîlik keno. Say de sarê mi ro, eşkî jî virdayî mi ser. Sarê to dezê. Sarê mi zaf de. Kore heq kena. Ez qurbanê no namê to, çixa weş o vatena xo. Ez qurbanê no namê to, çixa weş o vatena xo. Çend serrî yo ez dima to amo şîyo, helak bîyo, helak bîyo. Oh, zaf qefelîyayîme nîya? Ewro zaf qefelîyayîme ama zof kî bîme kêfxweş. Kêfxweş. He. Ama araba ma çin a, ma nîya pîyatî dewa ra cêreme. Nika nîyadoxê ma vanê, yaw nê wa û biray tim nîya dewa ser pîyatî şonê, yanî ma nêşkînê jû araba nîna rê kîr kerê. Nêro ma ewro ma eve xo waste, araba ma esta ama ta dûr vî, ma kî vake ke boş ver, venga ci nêdîme, eve lingû şêrîme. Nê, nê. Se bî? Ew kî îlacê araba ma qedîya. Ero hes, ero hes. Ma venê ma de bimano, çayê vana? Ma perê ma qedîya coka ma nêşkîya biguretîme. Nîyo? Nika vanê kampanya sima virazê, ma sima rê xerclix rusneme. Ya, ya. De hadi program kapat kerîme, nîyo? Ya, kapan kerîme, şêrîme. De hadi ti xatir biwaze. Nîyadoxê ma yê delal, ewro kî onca waxtê ma qedîya, hama ma meşta onca ême, çêwunê şima de meymanê şima yîme. Heta no waxt bimanê weşîye de. Allah meste kot ra venga sima dame, kamî rê, kamcî suke rê beme meyman, ma de bimane. Xatir ve sima.